Assalamualaikum guys, bersama aku lagi Faizanal. So dalam video kali ni aku nak kongsikan mengenai rumours dan leaks terbaru pasal iPhone 13 series. Aku tak pasti sama ada dia dipanggil sebagai iPhone 12s ataupun iPhone 13. Tapi ramai yang claim bahawa Apple mungkin akan menggunakan nama iPhone 13. Tapi aku nyatakan mungkin Apple akan gunakan nama iPhone 12s. Tapi tak tahulah mana satu kan. Korang rasa mana satu? iPhone 13 ke iPhone 12s? Aku nak tengok komen korang. Korang pilih mana satu? Aku rasa aku akan sebut sebagai iPhone 13 lagi mudah kot kan daripada iPhone 12s. Panjang sikit. So, ini adalah perkongsian just leaks dan rumours sajalah. Benda ni tak betul-betul confirm. Tapi boleh jadi confirm juga. Kita tak tahu sebab leaks-leaks yang aku nak kongsikan sebelum ni banyak jugalah yang jadi kenyataan. Tapi ada juga benda-benda yang kita tak boleh pakai pun. So, tanpa masa lagi, aku akan share benda pertama. So tadi benda pertama dah tadi sebenarnya pasal nama. Tapi benda kedua adalah pasal dia punya size untuk iPhone 13 series. So untuk iPhone 12 series sebelum ni seperti kita tahu yang Apple buat pertama kalinya memperkenalkan iPhone paling banyak sekali lah dalam sejarah iPhone sebelum ni kan. So iPhone 12 series ada 4 model sekaligus, iaitu iPhone 12 mini, 12 dan juga 12 Pro dan iPhone 12 Pro Max. Dan untuk iPhone 13 series ni, Apple mungkin akan kembalikan benda yang sama juga, iaitu iPhone 13 mini, iPhone 13, 13 Pro dan juga 13 Pro Max. Berbalik pada size, so untuk yang iPhone 13 series akan menggunakan size yang sama je macam iPhone 12 series, 5.4 inci untuk mini, 61 inci untuk 13 dan juga 13 Pro dan juga 6.7 inci untuk iPhone 13 Pro Max yang paling besar sekali dan paling mahal sekali. Dan untuk iPhone 13 series kali ini juga akan menggunakan panel jenis OLED juga untuk kesemua barisan iPhone. Tapi yang menariknya untuk versi yang Pro ataupun Pro Max, ada rumours mengatakan bahawa Apple akan menggunakan teknologi jenis LTPO. So LTPO ni dia dapat membantu untuk menjimatkan tenaga ataupun kita boleh gelar sebagai power consumption untuk sesebuah smartphone tu. So yelah, kalau dah jimat tu memang lagi bagus lah ketahanan bateri dia kan. Tapi yang menarik lagi untuk iPhone 13 series kali ni, Apple dilaporkan akan meletakkan teknologi refresh rate ataupun kita gelar sebagai ProMotion 120Hz, seperti mana yang Apple letakkan dah lama dah pada iPad Pro yang sebelum-sebelum ni kan. So ProMotion 120Hz ni dia berfungsi sebagai kita nampak lebih lancar lah kalau kita scrolling ataupun main game apa semua. So itu adalah kelebihan yang paling utama untuk refresh rate yang tinggi. Dan bila kita nak sebut pasal refresh rate ni, dia akan relate lah dengan ketahanan bateri pada sebuah smartphone tu. So dengan refresh rate yang tinggi, aku juga mempersoalkan sama ada ketahanan bateri pada iPhone 13 nanti akan bagus ataupun akan downgrade daripada iPhone 12 series. Mesti korang nak tahu kan. Dan aku rasa dengan adanya teknologi LTPO tadi yang akan memberi ketahanan bateri lebih bagus berbanding dengan iPhone 12 series, yes, dia sedikit sebanyak membantu. Dan paling menarik sekali adalah ada laporan menyebut bahawa Apple akan buang port charging yang ada pada iPhone 13. Tapi aku jangan kekal pada Pro version sajalah. Biasanya Pro version akan dapat extra features ataupun specs lah dengan harga lebih mahal, of course kan. Untuk yang 13 ataupun 13 mini mungkin akan dapat yang basic sajalah macam iPhone 12 dan 12 mini sebelum ni. So Apple akan buang port charge. Dengan buangnya port charge tu, dia dapat jimatkan ruang yang ada pada bahagian bawah. Sebab port charge ni dia punya ruang tu dia makan banyak tau sebenarnya, kalau korang nak tahu. Memang aku boleh katakan kalau tengah tu saja, bahagian bawah tu memang dia saja, ruang dia saja untuk port charge tu. So dengan buangnya port charge untuk iPhone 13 Pro dan juga Pro Max, sekaligus dia boleh jugalah expand dia punya kebesaran bateri. Dan sekaligus aku jangkakan lah, ni just jangkaan saja, ketahanan bateri untuk iPhone 13 tu mungkin akan lebih sikit ataupun mungkin lebih kurang je macam iPhone 12 series. Tapi dia ada extra features which is refresh rate yang lebih tinggi. Dan aku jagakan dia punya refresh rate tu adalah jenis adaptive lah, which is dia akan adapt dengan situasi semasa lah. Macam kalau korang tak gunakan, mungkin dia akan downgrade lah dia punya refresh rate tu. Tapi kalau korang gunakan screen tu, mungkin dia akan go to the highest refresh rate lah, seperti mana yang kita pernah rasa dekat phone-phone Samsung sekarang ni. So itu benda yang bagus sebenarnya untuk menjimatkan ketahanan bateri. So ya, kalau dah buang charging port, lepas tu nak charge macam mana kan? Mesti korang persoalkan mengenai benda tu kan. Dan aku juga berfikiran benda yang sama juga. Seperti kita tahu yang Apple dah mula memperkenalkan teknologi MagSafe ataupun so-called macam wireless charging lah kan. Tapi Apple dia lebih suka gunakan nama-nama yang fancy ni agar dia macam nampak lebih wow. Apple memang suka benda macam tu. Dan Apple suka jual accessories untuk kita beli. Ya, of course. So, untuk charging MagSafe tu, seperti korang tahu, dia ada
watt sampai 15 watt saja. So dia tak adalah sampai 20 watt seperti iPhone 12 punya charging port kan. So sampai 20 watt. Bagi aku lah personally 15 watt tu tak tahulah korang consider macam ni, tapi aku consider macam middle of fast charging lah. Tapi kalau dengan besarkan bateri 15 watt tu macam korang pun tahu macam mana kan, dia punya slow dia macam ni. Tapi itulah, dengan tak adanya port charging, kita akan menggunakan MagSafe untuk charge iPhone 13 Pro dan juga Pro Max. Tapi aku jangkakan juga MagSafe mungkin Apple akan upgrade ataupun improvise dia punya watt dan juga dia punya reliability, kepanasan, kesejukan tu Apple mungkin juga akan improvise. Sebab seperti kita tahu yang MagSafe ni kalau kita charge dekat iPhone 12 memang rasa panas. Obviously memang rasa panas. Aku rasa kalau korang yang dah gunakan MagSafe, korang tahulah macam mana pengalaman gunakan MagSafe kan. So memang panas dan agak slow. Memang slow. Aku tak gunakan pun MagSafe sebab aku rasa better aku gunakan yang 20 watt ataupun more than that kan untuk charge iPhone aku supaya lebih laju lah untuk aku nak gunakan smartphone tu. Tapi ada juga yang tak kisah pun guna MagSafe. Tapi itulah aku nampak yang Apple akan push untuk kita gunakan teknologi MagSafe yang diorang keluarkan. Sekaligus seperti kita tahu yang Apple tak bagi charger dalam kotak jualan. Dengan benda ni sekaligus aku rasa itulah masa depan teknologi untuk pengecasan, which is Apple nak push kita untuk fully wireless. Macam kita nampak sebelum ni Apple buang earphone jack 3.5mm. Cuma itulah, dari segi ketahanan, dari segi kepanasan, dari segi dia punya watt tu, aku rasa kat situ Apple kena fokus dan cuba baiki supaya Apple dapat menambat hati orang ramai untuk menggunakan MagSafe tu instead of dia gunakan port charge yang biasa. So itu just rumor sebenarnya pasal Apple akan buang port charge dan gunakan fully MagSafe. So dengan adanya MagSafe tu sekaligus dia akan menjimatkan ruang supaya tak ada charging port dan akan lebih besarkan bateri dan gunakan LTPO teknologi. So possible untuk Apple letakkan teknologi refresh rate 120Hz untuk iPhone 13 Pro dan juga Pro Max tu kan. Selain tu juga adalah dari segi kamera dia. Seperti kita tahu yang kamera iPhone ni dia tak banyak improvement lah dari segi megapixel tu, masih menggunakan 12 megapixel sebenarnya. Apple just improvise dari segi features dan juga dia letak LiDAR sensor lah untuk iPhone 12 series. Untuk iPhone 13, aku jangkakan yang Apple masih akan stick in that way, which is akan gunakan 3 kamera dan juga 1 LiDAR sensor. Sebab biasanya diorang tak fokus on numbers, sebab diorang fokus on outcome ataupun user experience tu sendiri. Bagi aku personally, aku nampak yang Apple mungkin akan just improvise in terms of feature, letakkan feature lebih sikit untuk membezakan yang ini adalah 13 series dan juga 12 series. Dan second thing adalah dia punya warna kamera bump tu. Seperti kita tahu yang warna kamera bump yang ada pada iPhone 12 series ada warna ikut warna phone tu sendirilah. Macam warna biru Pacific Blue, dia ikut warna kamera bump tu warna seakan-akan biru yang Pacific Blue tu. Tapi untuk iPhone 13 series ni warna dia tu gunakan macam warna hitam tau. So warna dia tu lebih kurang macam Google Pixel lah, kita boleh ambil contoh kan. So kat sini bagi aku personally, bila aku tengok rumors ataupun leaks keluarkan warna macam tu, aku rasa macam seriously bodoh. Aku rasa untuk warna yang ada pada iPhone 12 Pro tu dah cukup cantik lah bagi aku lah. Sebab dia membezakan yang ini adalah iPhone dan juga phone-phone Android lain. Sebab kalau dia gunakan semua hitam, dia dah macam sama lebih kurang je macam phone-phone Android. Sebab Android biasanya akan guna hitam semua fully kan. So aku rasa maybe Apple akan buat macam tu juga, ataupun maybe Apple akan stick on this design kan. Tapi aku harapkan dia akan stick on this design lah. So inilah keunikan dan kita boleh differentiate lah. Oh, this one is iPhone and this one is Android. Berbalik pasal skrin tadi, sebenarnya ada juga improvement lain yang Apple akan lakukan. Termasuk Apple akan perkenalkan fungsi Always On Display seperti mana yang diorang perkenalkan pada Apple Watch Series 6. Always On Display ni sebenarnya dah lama ada dekat Android. Aku rasa orang-orang Android akan claim pasal benda ni lah. Oh, dah lama dekat phone Android, dah lama. Tapi itu benda yang aku nak kongsikan jugalah, yang Apple akan letakkan Always On Display. Ini just based on rumors ataupun laporan yang dikeluarkan lah. Aku just share saja kat korang. So Always On Display ni, dia punya kelebihan adalah kita boleh tengok jam tanpa kita tekan lock ataupun tanpa kita tap kat screen. Tengok jam, tengok notification, itu je kelebihan dia. Dan dengan LTPO teknologi mungkin dia akan memberi macam extra features kat situ lah kan, apa yang aku nampak kat sini. So cukup pasal dia punya screen apa semua. Dan benda terakhir yang aku rasa benda ni mungkin betul lah ataupun tepat lah, which is Apple akan gunakan chipset
A15 untuk iPhone 13 series orang. Seperti biasalah, setiap tahun diorang akan upgrade lah dia punya chipset tu kan, daripada iPhone 11 guna A13, 12 guna A14, dan juga untuk iPhone 13 series akan menggunakan A15 pula, lebih berkuasa daripada yang sebelum-sebelumnya, dan benda tu memang confirm lah aku rasa kan. So guys, aku rasa itu saja yang aku boleh kongsikan mengenai leaks, rumours dan juga laporan yang dikeluarkan oleh media-media mengenai iPhone 13 series. Dan sepanjang sejarah aku buat pasal leaks dan juga rumours ni, memang kebanyakannya memang agak betul lah, macam aku buat pasal iPhone 12 sebelum ni kan, pasal size, pasal rekaan kamera, pasal screen, pasal design, memang kebanyakannya betul lah. Benda ni macam unexpected juga kadang-kadang. So aku just share untuk hiburan dan untuk excitement korang untuk ketahui pasal iPhone 13 series, dan insyaAllah lepas ni aku akan kongsikan lebih banyak lagi mengenai iPhone 13 series, dan kita akan sama-sama tengok sama ada apa yang aku kongsikan ni tepat ataupun tidak. So guys, itu saja, dan aku harap video ni bermanfaat untuk korang semua, dan aku harap korang enjoy dengan video aku. Like, komen dan share video ni, subscribe channel aku, follow IG dan juga Twitter aku. InsyaAllah kita bertemu lagi dalam video. Assalamualaikum. Bye.